يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. قال بعض السلف: من أعجبه شيء من حاله أو ماله أو ولده فليقل: ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Berkata ulama salaf, barang siapa yang menakjubkan akan dia oleh sesuatu, baik harta, baik anak, baik bini, baik laki, ucap, katakan, "Masya Allah, la quwwata illa billah." Misalnya kita masuk ke dalam kebun, melihat kebun itu rindang, melihat pahumaan ini bagus. Nah, ucapkan, "Masya Allah, la quwwata illa billah." Ini kehendak Allah, tidak ada kekuatan selain Allah, selain kekuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita beisi harta, dengan harta ini kita senang, dengan harta ini kita merasa nyaman, ucapkan, "Masya Allah, la quwwata illa billah." Kita beisi anak, beisi bini, beisi laki, nyaman dilihat, nyaman kelakuannya. Ucapkan, "Masya Allah, la quwwata illa billah." Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma an'amallahu ala abdin ni'matan min ahlin aw malin aw waladin, fayaqul, 'Masya Allah, la quwwata illa billah,' fayara fi afatan dunal maut." Ujar Nabi, siapa diberikan nikmat kepadanya, lalu nikmat itu menyenangkan hatinya, supaya nikmat yang menyenangkan hati ini jangan sampai membuat kita susah di belakang hari, supaya nikmat yang menyenangkan ini jangan sampai bikin kita sakit hati di belakang hari, baca, jar Nabi, "Masya Allah, la quwwata illa billah." Nah, kita bisi anak halus, nyaman hati menimang-nimang anak nih. Tapi kita kada tahu anak ini nang menyakiti hati kita. Sudahnya umur 20 tahun, ini nang maulah susah kita, kita kada tahu lagi. Kan banyak anak lagi halus kita sayangi, kita manjaakan, sakali umur 20, inya nang menyiksa kita. Inya nang maulah bangkrut kita. Nah, jadi di saat kita waktu anak ini halus, anak ini kita sayang, kita manja, supaya anak ini jangan mencelakakan kita, baca di hadapan si anak itu, "Masya Allah, la quwwata illa billah." Maka anak ini sepanjang hidupnya kada akan menyusahkan kita kecuali kematiannya, jar Nabi. Nah, barang kaya itu jua. Sayang lawan sepeda motor, sayang lawan kendaraan. Padahal kita kada tahu, barangkali membunuh kita kendaraan ini kena. Banyaknya orang mati kecelakaan karena kendaraan yang disayanginya. Bisukan dipusut, bisukan disapui, dibersihi. Ini membunuh sekalinya. Nah, supaya kendaraan ini jangan mencelakakan kita, kendaraan yang kita sayangi nih, bacaakan di kendaraan itu, jar Nabi, "Masya Allah, la quwwata illa billah." Ini adalah kehendak Allah dan tidak ada kekuatan melainkan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu berlaku baik untuk benda, baik untuk anak, baik untuk bini, baik untuk laki. Kita sayang lawan bini nih. Nah, supaya bini ini jangan maulah kita susah di belakang hari, supaya bini ini jangan maulah kita pusing di belakang hari, kita bacaakan di kepala bini bilanya guring, "Masya Allah, la quwwata illa billah." Nah, bini kaya itu jua lawan laki nih. Ini pacang mengalihi aku ja bini kan laki nih. Nah, inya guring ini bacaakan, "Masya Allah, la quwwata illa billah." Nabi kita menjamin ini, orang yang dibacakan itu kada akan menyusahkan kita, kecuali hanya kematian dia nantinya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. وروي, dan diriwayatkan, من دخل منزله أو خرج منه فقال بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله تنافرت عنه الشيطان من بين يديه وأنزل الله عليه البركة. Kalau kita masuk rumah, ujar Nabi, atau kita keluar rumah, baca bismillah, masya Allah, la quwwata illa billah. Syaitan bukah. Dan Allah turunkan barakah di rumah itu. Nah, handak masuk rumah, bismillah, masya Allah, la quwwata illa billah. Nah, jadi kenapa sebab bacaan ini mendatangkan macam-macam keutamaan? Apa sebab bacaan masya Allah la quwwata illa billah itu mendatangkan manfaat yang banyak kepada kita, pertolongan kepada kita? Karena bacaan itu pengakuan dari kita bahwa yang terjadi itu kehendak Allah dan tidak ada kekuatan apapun selain kekuatan Allah. Di saat kita mengakui tidak ada kekuatan selain kekuatan Allah, Allah akan perkuat kita. Allah akan tolong kita. Kalau kita mengakui yang kuat itu hanya Allah. Nah, coba kalau kita kada membaca itu, berarti kita merasa kuat. Berarti kita merasa mampu. Nah, di saat kita merasa mampu, merasa kuat, itulah Allah satu saat akan menghinakan kita, akan melemahkan kita. Jadi itu rahasianya. Kenapa bacaan ini hubungannya dengan banyaknya datang barakah, banyaknya datang pertolongan? Karena bacaan itu adalah pengakuan kita, kita lemah, kita kada punya apa-apa, yang kuat itu hanya Allah. Nah, di saat itulah datang pertolongan kepada kita. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Kenapa perang Badar itu menang kita? Perang Badar itu menang kita cuma 313 orang. Orang kafir lebih 1000. Senjata kita sedikit. Orang kafir lengkap senjata. Perang menang kita. Kenapa kita menang? Karena kaum muslimin yang 313 ini begitu melihat banyaknya musuh, mereka hilang kekuatan, hanya pasrah kepada kekuatan Allah. Ya Allah, kami kada punya kekuatan, kami lemah, kami hina, hanya Engkau yang maha kuat. Di saat mereka mengakui lemah, mengakui Allah yang kuat, di situlah Allah beri pertolongan. Musuh kafir ribuan itu bukah, kucang-kacir, kalah mereka. Itu pelajaran bagi kita. Kita akan jadi kuat di saat kita merasa lemah. Tapi kita akan lemah di saat kita merasa kuat. Nah, perang Hunain, 12.000 kaum muslimin perang Hunain menghadapi kaum Hawazin. 12.000 berangkat pasukan. Merasa besar pasukan 12.000, senjata lengkap. Kaum muslim merasa besar, merasa kuat. Sampai di Hawazin, kucang-kacir 12.000 ini. Dihadang musuh di sana. Ditegur oleh Allah, "Kenapa kalian kalah? Karena kalian mengandalkan kekuatan kalian. Kalian lupa bahwa yang kuat itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Jadi kalau kita handak menang, handak menang, kita rasakan kita lemah. Yang kuat itu hanya Allah. Akan menang. Itu sudah janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bacaan-bacaan, masya Allah, la quwwata illa billah. Itu intinya, la quwwata illa billah. Di saat kita mengakui yang kuat itu hanya Allah, kita lemah, Allah akan beri kita kekuatan. Nah, kenapa Fir'aun tuh kalah? Pasukan semakin banyak Fir'aun. Kenapa Namrud kalah? Merasa kuat. Merasa kuat. Mereka lupa bahwa ada Allah yang lebih kuat daripada mereka itu. Nah, jadi jangan kada ingat membaca, masya Allah, la quwwata illa billah. Anak ditimang, masya Allah, la quwwata illa billah. Kendaraan yang kita sayangi sambil dibasuh, masya Allah, la quwwata illa billah. Maka ini akan mendatangkan berkah, manfaat, kekuatan kepada kita.